Уӕрӕсейы фӕкарздӕр кодтой тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕтӕн фӕндаг чи нӕ радта, уыдоны ӕфхӕрыны мадзӕлттӕ. Дохтыртӕн сӕ куыст къуылымпы чи кӕна, кӕнӕ та тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕтӕн фӕндаг чи нӕ радта, уыдоны ныхмӕ закъон абон йӕ тыхы бацыд. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад ТАСС. Нӕ бӕстӕйы Уголовон кодексы фӕзынд ног статья. Ныр медицинон кусӕджы йӕ куысты чи бахъыгдара ӕмӕ уый уӕззау фӕстиуджытӕм куы расайа, уӕд закъонхалӕджы сбадын кӕндзысты фыццаг уагхӕлдмӕ гӕсгӕ дыууӕ азы, дыккагмӕ гӕсгӕ та цыппар азы онг. Уымӕй уӕлдай ма Уголовон кодексы фӕуӕрӕхдӕр ис ӕнӕниздзинадӕн рог хъыгдард бавзарын кӕныны, стӕй марынӕй ӕртхъирӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн уӕззау хъыгдард ракӕныны тыххӕй статьяты хъомыс. Йӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ адӕймаг кӕнӕ йӕ хиуӕттӕ хъыгдард куы баййафой, уӕд закъонхалӕджы ӕфхӕрды домӕнтӕ фӕкарздӕр уыдзысты. 115-ӕм статьямӕ гӕсгӕ ӕппӕты карздӕр ӕфхӕрд у дыууӕ азы онг закъонхалӕджы ахӕстоны сбадын кӕнын, 119-ӕм статьямӕ гӕсгӕ та фондз азы онг ӕмгъуыдмӕ рцахсын. Административон закъонхӕлдтыты кодексмӕ гӕсгӕ та дохтырты сӕ куысты чи бахъыгдара, уыдоны ивар фидын бахъӕудзӕн 4000 сомӕй 5000 соммӕ. Уӕдӕ тагъд ӕххуысы кӕнӕ ӕндӕр тагъд службӕтӕн сӕ сӕрмагонд зӕлтӕ ӕмӕ цырӕгътӕ куы кусой ӕмӕ сӕ афтӕмӕй цы шофыр нӕ ауадза, уый дӕр ӕфхӕрдзысты карздӕрӕй. Кӕд раздӕр закъонхалӕг шофыртӕ закъонхалӕг шофыртӕ иваргонд цыдысты 500 сомӕй кӕнӕ та-иу сын хӕдтулгӕ тӕрыны бартӕ ӕртӕ мӕйы онг байстой, уӕд ныр та ивары бӕрц у ӕртӕ минӕй 5000 сомы онг. Хӕдтулгӕ тӕрыны бартӕ та исдзысты ӕртӕ мӕйӕ иу азы онг.